Diyos. Ang hilig sa Skyflex, ha? Salamat kay Tita Maria sa Skyflex. Ang batang Skyflex. Junior, oh. Oh, look. Junior, oh. Ang batang Skyflex. Yum, yum. Your hair is not. Your hair is still wet. Just finish swimming. Jason, panagad po dong. Yum, yum, yum. Ang batang Skyflex. Yum, yum. Skyflex. Skyflex mo diha. Skyflex mo diha. Ang imong tiil dong. Piko kay dong. Walang pakiwas na magkaon ng Skyflex. Ang Junior, oh. Junior, oh. Skyflex, eaten. Oh. Yeah, eat some. Yeah. Jisunong sa mang taong ka dong. Oh, so candy. It's caca. Ni, tahin ka. Wala ginoo Jison. It's near your school. Ni, tahin ka. Jason, ayaw hot da dong. Eh, kalula Binet na paborito ang Skyflex. Favorite ni Lola Binet yan, Jason. Jason, Junior, madahin. Snoopy.